Ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer srid akkin-nneɣ ara d-nawi ass-akini n wass n ssebt 27 décembre 2025, attan d 8 ɣer 10. Ad nuɣal ɣef temlilit gar la JSK akked Cclef, i terbeḥ la JSK, lḥemdullah, atan terbeḥ mbeɛd tlata lexsarat d yiwen umatch nul. D ayen yessefraḥen, bien sûr, xas akken nwala urar amek i d-yella, ur yessefraḥ ara s waṭas. Wakin kul yiwen amek yettwali. L'essentiel terbeḥ, axaṭer diɣen Cclef truḥ-d bac ad terbeḥ. Donc texdem lmeǧhud-is. D acu kan, tamezwarut-nni terbeḥ la JSK, tessefreḥ les fans-ines, wid i tt-iḥemmlen, akken yebɣu yili lḥal, akken bɣun llan lmacakil. Tis snat, terbeḥ timlilit n Cclef. Timlilit n Cclef, axaṭer Cclef kul mi ara d-truḥ ar Tizi Wezzu, txelleq-d aɣbel ameqqran i la JSK, ad tawi match nul, ad terbeḥ, tiswiɛin ad terbeḥ. Ass-akini atan la JSK, donc, tewwi tlata tnuqqiḍin. D acu ihi, tura, awen-id-awiɣ, awen-id-qeddmeɣ kan d acu n terbaɛt i d-yekkan, la fiche technique, les commentaires, ad ilin mbeɛd, u diɣen ad ilin deg ussan i d-iteddun. Donc, akkagi, wid i d-ikecmen ɣer unnar, abrid, le 11 entrants, akken sen-qqaren, d Merbaḥ, Ḥamidi, Madani, Belɛawel, Mɛemmri, Bada, Buǧemɛa, Budbuz, Axrib, Mesɛudi akked Meḥyus. D wikini i d-yewwi, donc, amek i s-qqaren, Zimbuar, le coach n la JSK, d wiki d-ixeyyer bac ad uraren deg uḥric amezwaru. Ad d-nini kan belli diɣenni yewwi-d, ihegga-d, yeɛni wid ara yuraren, wid i d-ikonvuki, d Ben Rabaḥ, Buṭ, Ben Caɛ, Neccaṭ, Ben Ɛtiya, Ṣar, Malki, Merɣem, Sliman, Tictic, d wikini i d-ixeyyer bac ad uraren i temlilit-agi. La wid i d-ikecmen, la wid ur d-ikecmen ara. Ad nwali wid i d-ikecmen, effectivement, ikcem-d, akka d-tettwalim d akini Merɣem di dqiqa tis 46 deg umkan n Axrib, Buṭ deg umkan n Buǧemɛa di dqiqa tis 76, Neccaṭ di dqiqa tis 76, ikcem-d deg umkan n Ḥamidi, Sliman Tictic ikcem-d deg umkan n Budbuz di dqiqa tis 87, Ṣar ikcem-d di dqiqa tis 87 deg umkan n Bada. D wikini, donc, i d-yekkan akkit i temlilit-agi, wiyiḍ ur d-kcimen ara, wid ur d-nudir ara akkagi, ur d-kcimen ara. Ad d-nini kan imfaragen neɣ les arbitres d wiki, Ukil, Bouima akked Dawed, le quatrième arbitre Ḥasani, la VAR d Bouwab, l'assistant la VAR d Ɣezli. D wikini, donc, i yesselḥan timlilit akkagi. Tura, la JSK attan deg umkan, le classement, attan deg umkan wis 9 s 18 tnuqqiḍin. Donc, la JSK attan deg umkan wis 9, deg umkan wis 9 s 18 tnuqqiḍin. Ur rectifiɣ ara axaṭer deg winna imi ruḥeɣ ad d-awiɣ ɣef la principale journée-akini. Donc, ad t-id-rectifiɣ akka, umbeɛd ad d-nawi le reste avec 18 points. 18 points tesɛa tura, turar 12 temliliyin, tesɛa snat temliliyin, donc terbeḥ xemsa temliliyin, trois matchs nuls, quatre défaites, tewwi-d donc 14 les buts, wwin-as-id 12 Les bulletins, ad rectifier yiwen le texte, ttawiɣ-awen-t-id bac ad t-id-twalim, u ad twalim diɣen les résultats n la journée-akini. Donc, akkagi, la JSK attan deg umkan wis 9 s 18 tnuqiḍin, d acu, turar akkagi, donc, turar 13 temliliyin. Mazal tesɛa un match retard contre MB Rouissat. Voilà. 13, 13 matchs, ay, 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 au pluriel, match. Mačči d yiwet, bac ad nexdem akk ccɣel-akini, tenwam yeshel. Voilà. Donc, attan deg umkan wis 9 s 18 tnuqiḍin, turar 13 temliliyin. Tesɛa un match retard contre, non, match joué, le match joué xaṭi. Ɣelṭeɣ, ɣelṭeɣ dakini, surfet-iyi, ilaq ad d-rreɣ anat, ad d-rreɣ leḥsabat, ad tɣelqeḍ, tɣelṭeḍ. 12 temliliyin i turar la JSK, turar 12 temliliyin. Voilà. Ilaq ad t-id-rectifier. Donc, 12 temliliyin i turar. S takini, s takini, 12 temliliyin, mazal-as match retard, donc, contre MB Rouissat, umbeɛd ad turar contre CRB, voilà, surfet-iyi, xelṭen-iyi dakini leḥsabat, xelṭen-iyi leḥsabat. Truḥ-iyi, surfet-iyi. Voilà, vraiment, truḥ-iyi la une, attan dagi la une. Voilà. Ɛerqen-iyi cwiya les cases akken i d-heggaɣ akk dakini. Donc, surfet-iyi, mais tura akkagi, c'est bon. Donc, nettkemmil, nettkemmil. Azul a Sami Lciban, lɛeslama-k. Wid i d-ikecmen akka yid-neɣ, 53, Allah ibarek, ass-agi teqwam. D acu ara wen-iniɣ? Donc, la journée n wass-akini, akka tettwalim dakini tura. Iḍelli, Xancla texdem match nul nettat d CLSC. Ulac ar ulac. PAC yerbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac contre Rouissat. La JS Saoura terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat Lbeyyeḍ. Ass-akini Aqbu temɛadal nettat d l'USMA 1 yiswi ɣer wayeḍ. Lparadou terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat Rouissat. La JSK terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Cclef. Azekka, mačči azekka, mačči azekka, mačči azekka, mačči, donc, slazekka, slazekka ad urarent Mustɣanem akked Ben Ɛeknun, Lmuludya n Wehran d CRB, Lmuludya n Lezzayer, Sṭif, donc le 29 ar urarent. Voilà. Donc, voilà, ad wen-id-ssekneɣ kan le classement akked général. D Lmuludya n Lezzayer attan deg tqacuct, 28 tnuqiḍin, 11 temliliyin i turar, donc sur 14. L'USMA atan tuli-d, tuɣal-d mliḥ l'USMA, tuɣal-d 23 tnuqiḍin, attan da, attan 23 tnuqiḍin deg umkan wis sin, turar 14 temliliyin, turar akk timliliyin-nnes. L'Olympique de Boxbou, i yuraren akk timliliyin-nnes, nettat, tineggura-agi tḍeɛf cwiya. Attan deg umkan wis tlata s 22 tnuqiḍin. Tettabaɛ-d la JS Saoura, 22 tnuqiḍin deg umkan wis rebɛa. Deg umkan wis xemsa, Lmuludya Wehran s 21 tnuqiḍin. Deg umkan wis setta, d Xencla s 21 tnuqiḍin. Deg umkan wis sebɛa, CRB s 20 tnuqiḍin. CLSC deg umkan wis tmanya, s 19 tnuqiḍin. Sin ɣer-s ad d-tas la JSK deg umkan wis 9 s 18 tnuqiḍin. Ben Ɛeknun deg umkan wis 10 s 17 tnuqiḍin. Rwisat deg umkan wis 11 s 16 tnuqiḍin. Paradou deg umkan wis 16 s 12 tnuqiḍin. Cclef deg umkan wis 13 s 15 tnuqiḍin. Sṭif 13, deg umkan wis 13 s 15 tnuqiḍin. Mbeɛd d Cclef i ixesren ass-akini zdat la JSK, deg umkan wis 14 s 13 tnuqiḍin. Ad d-terzu mbeɛd, ad d-tbeɛ deffir Mustɣanem deg umkan wis 15 s 9 tnuqiḍin kan. Lbeyyeḍ deg umkan wis 16 s 3 tnuqiḍin. Voilà, donc, amek yella le classement tura. La JSK deg umkan wis 9, tesɛa un match retard contre MB Rwisat, tesɛa un match contre Lmuludya n Lezzayer, i d-itteddun, mazal-as match contre Rwisat, contre Lmuludya, contre CRB. Ça va, normalement, ma tewwi-ten-id wikini, ad taẓ ar zdat. Ad taẓ ar zdat, tezmer ad d-tawi iman-is. Nettkemmil, tzemrem ad tessiwlem ma tebɣam. Surfet-iyi, ihi akka, tesɛa tlata les matchs ad ten-turar la JSK. Uɛren i tlata, uɛren. Rwisat, il faut pas oublier belli di Wergla terbeḥ-d Lmuludya, la seule i irebḥen Lmuludya aseggas-agi, neɣ d tis snat i irebḥen tarbaɛt Lmuludya, terbeḥ-itt-id yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, Rwisat ad taɛer i la JSK. CRB, bla ma nenna diɣenni, d timlilit ay iṣeɛben i la JSK, wa mbeɛd Lmuludya n Lezzayer. Ad neḍmeɛ, ma ulac ad texdem des matchs nuls, akkagi, surtout à l'extérieur. Ma d dakini, ilaq ad terbeḥ. Zimbabwe ilaq ad d-issken lɛilm-is, ma yebɣa ad yeqqim, ma yebɣa ad t-ḥemmlen les supporters n la JSK. Tzemrem ad d-tessiwlem, ttwaliɣ dakini Sami Ciban, azul, lɛeslama-k, vive JSK. Lilic, azul a Muḥend, enfin terbeḥ JSK, merci pour ce direct. Aslewlew. Tanemmirt. Ɛebdelkrim Ɛlian, lɛeslama-k a Ɛebdelkrim. Bonsoir Dda Muḥend, Saïd, j'avais prédit le score après tout un tapage Chlef qui était la bête noire de la JSK à Tizi Ouzou. Maintenant, la JSK doit lâcher la Ligue des Champions pour s'occuper, voilà, pour s'occuper du championnat. Ur d-tkemmleḍ ara, ur ẓriɣ acu ur d-tkemmleḍ ara. C'est vrai, xaṭer ma d-txedmeḍ un message, ad d-txedmeḍ ciṭuḥ, mbeɛd tzemreḍ ad d-ternuḍ un autre message, et ainsi de suite. Voilà. Donc, d aya kan i d-ḥawceɣ ass-akini. Llan kra yemyuraren ur d-banen ara. S anwa i d-yessawalen? Ad s-nsel anwa i d-yessawalen s Viber. Azul, lɛeslama. Azul. Allô. Azul, lɛeslama-k. Bonjour fell-ak a Lɛeslama-k, hder direct, ur smeḥsis ara ar wanda nniḍen. D Meḥmud, nekkini. Anwa? Meḥmud. Lɛeslama-k a Meḥmud. Rju des fois ass-agi i tmurt. Eh ben, lɛeslama-k. D acu ara ɣ-id-tiniḍ ɣef mbeɛd imi terbeḥ akka la JSK? D'abord, il fallait casser la série de défaites, de matchs négatifs. Oui. Et ثانيا, Boudebouz, je crois qu'il a compris qu'il doit être époustouflant. Oui. On a fait un grand match. Oui. Et puis, l'entraîneur aussi, il a bien fait, parce que qrib ass-agi, Je sais pas, la fierté d'avoir Akhrif sur la droite et puis le faire remplacer par Meriem. Oui. Donc, c'était bon, c'était un match, يعني, correct. Mecref, Allah ibarek, hein, je les félicite pour leur ténacité, hein. Oui, oui. C'est un match, ça fait un bon match, le FAR, vraiment. C'est une équipe que j'aime beaucoup d'abord. Il y en a, c'est des gens qui jouent au ballon, hein. C'est vrai, ils n'ont pas osé beaucoup. Je sais pas pourquoi, mais c'est la, on dirait qu'ils ont joué 5-5. C'est une nouvelle, mais ils auraient pu. Sinon, الحاجة العالية في المباراة تاعي، la fin de l'année, l'équipe nationale qui gagne, la JSK qui gagne pour nous. Oui. Vraiment, je souhaite une bonne fin d'année et une bonne année aux supporters de la JSK. I keččini, bien sûr. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik ula i keččini, meilleurs vœux. Quelques trucs, en tant qu'entraîneur, nekkni, on n'est que des, akka, nekkni, c'est des sentiments qui font parler. En réalité, c'est moi, c'est Oui. C'est moi. Non, on est content. Eh ben, très bien, très bien. Ad tt-isdum Rebbi. Anɛam. Ad tt-isdum Rebbi i qqaren. Je crois que le plus important, c'est d'avoir cassé le, parce que là, après, le prochain match contre le Mouloudia, ça va être une autre copie, hein. Oui. D acu twalaḍ deg-sen, justement? D acu twalaḍ, Lmuludiya, CRB, Lwisat? Ça va être un grand match. Ils sont libérés, oui, d'accord, on reconnaît Mouloudia, une grande équipe. Oui. Donc il y aura un match vraiment, et les supporters, ils vont revenir, j'en suis convaincu. On sera tous au stade. Ad nili merra. Ncallah, ncallah. Ass-agi ur yeqwa ara lɣaci waqila, ur ruḥeɣ ara, mais yecba-d Rebbi, ur yeqwa ara, ur qwan ara les supporters ass-agi. Ah, c'était un match, la JSK, il a dominé presque toute la partie, hein. Presque, Chlef, surtout après que, depuis qu'ils ont marqué but, il a tout gardé le. Oui. Mais la JSK, ils ont bien joué quand même. Ils ont joué. Xedmen, leɛben quand même. Le dernier match, voilà, c'est pas la même chose. Il fallait organiser, c'est ça l'organisation. Ouais. Mettre les joueurs. C'est pas parce qu'il a beaucoup de bons joueurs qu'il va donner mettre à Fio Tikel. Non. Ah, c'est bien sûr, Amri, là, on a que, mais il a tout bougé. Ouais. Hamidi, bon, Nechat, quand il est rentré, il a fait un bon match. Ah bah, félicitations à la JSK, les supporters, aussi Chlef. Merci. Je souhaite tout le monde, je souhaite à travers tout le monde une bonne année. Inchallah, heureuse année, bonne année. Inchallah. Inchallah, ad nemsawal ɣef wayen yelhan. Inchallah, inchallah. Inchallah, Mahmoud. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Rebbi lxedma-agi-inek d tamelḥant. Ṣaḥa, ad k-iɛawed Rebbi. Yerḥem waldik, ad k-iɛawed Rebbi. Slama, slama. Ṣaḥit, ṣaḥa. Tanemmirt, tanemmirt. Meḥmud i d-issawlen, donc, ça va, yeqqel-it-id, akka qqaren, yeqqel-it-id usirem, mi akka la JSK tuqem, terbeḥ. C'est un bon signe pour la nouvelle année ar zdat, pourquoi pas. Nekk ur walaɣ ara akk lmatch, walaɣ kra deg-s. Iɛǧeb-iyi kra les joueurs, amek i tturaren, ttḍeggiɛen, ttḍeggiɛen. Y a pas de précision, imi ara yepasi umeddakel-is, ur tt-yessawaḍ ara ballon akken yettlaqa. Ama winna d-yazzel, ad yeqqim, c'est, ẓriɣ ara, ixuṣṣ kra, ixuṣṣ kra deg domaine-agi. D akka i zemreɣ ad t-id-iniɣ pour le moment. U diɣenni, tarbaɛt akken yebɣu yili lḥal, iban-d am wakken-nni lexbarat i d-itteffɣen sya u sya, d lexsarat i iɛeddan, teddestabilise cwiya. Donc, d waki d le problème. Ur ẓriɣ ara d tilli d-issawalen waqila. Azul, ad sliɣ ad tt-id-ṭṭfeɣ. Azul. Non. Non, mačči, ssawel-d, ur tɛedda ara. Ur tɛedda ara. Ur d-iɛedda ara, niqal iɛedda-d akken i ɣur-i, mais taggara, il y a un conflit. Il y a un conflit, xaṭer sɛiɣ dakini le Viber, et le premier poste, et le deuxième poste, donc mi ara d-ssiwlen, yetteffeɣ-d en même temps. Anwa ara tawiḍ? C'est un problème. Ɛiwed-d, ɛiwed-d ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ. Voilà, neḍmeɛ la JSK ad tuɣal, ad texdem une bonne année, akken yebɣu yili lḥal. Truḥ-as la coupe, c'est malheureux, mais akka. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Surfet-iyi kan, ur d-nniɣ ara anwi i d-yewwin iswiyen n wass-agi n la JSK. D Budbuz di dqiqa tis 15 akked Mesɛudi di dqiqa tis 50. Ihi akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad d-nuɣal azekka, ad nwali les réactions n Zimbabwe, d acu ara d-yini, les matchs. Les matchs surtout d-itteddun, wama le match-agi dayen tura tɛedda. Tlata tneqqiḍin, c'est pas rien, hein. Ilaq ad tkemmel akka la JSK, ilaq ad d-tuɣal ad tessefreḥ le public-ines, ad tebɛed i les crises diɣenni, tettixer wa terreḍ d wa, classé wa terreḍ wa, surtout les responsables de net. Awit-d wid iṣelḥen, anfem-asen ad xedmen, c'est tout, hein. Voilà, ad nuɣal mbeɛd azekka, ma yella kra, bien sûr, ad as-id-nawi, ad nuɣal ɣer ar wayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Aql-aɣ dagi, ad wen-d-ssekneɣ kan Tizi Uzzu. Ad wen-d-ssekneɣ Tizi Uzzu en direct. Ha-tt-an Tizi Uzzu en direct. Tettwalim, yeɣli-d ṭṭlam. Normalement ulac ageffur ass-akini. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen. Ur tettut ara, ruḥut-d ad twalim leqdicat i nxeddem nniḍen, nettawi-d isallen yemxalafen, mačči kan la JSK. Ula d kunwi ma tebɣam ad d-tɛeddim i tilivizyu-yagi nneɣ, Kabylie News, tilivizyu d taqdimt, tilivizyu i lancée en 2009. Attention, ḥadret ad tt-tḥeqrem. Aṭas i d-iɛeddan deg-s, u mazal ad d-ɛeddin ma ḥya Rebbi. Donc, ama d inaẓuren, ama wid, ama d imedyazen, ama d wiyiḍ, on est prêt ad sen-id-nexdem les reportages, ad ten-id-nesɛeddi di Kabylie News Télévision. J'espère ar zdat ad d-yekker abɛaḍ un investisseur akkagi, ad d-yettaṣel yid-neɣ, mačči bac ad uɣalen d apatron, non, bac kan ad as-nefk le concept-agi n Kabylie News Télévision, ad yexdem une chaîne, ad t-nɛiwen ad tt-nlansi, mbeɛd nekkni dayen tura meqqrit, neɛya, donc nezmer ad tuɣal Kabylie News Télévision. Ma tebɣam ad d-tekkim deg-s, siwlet-aɣ-id ar 07 72 13 88 88, numéro magique, ur tettum ara, 07 72 13 88 88. Siwlet-aɣ-id, ma tebɣam ad d-tɛeddim deg-s, ad wen-nexdem un reportage. Ma tbeɛdem, ad nruḥ ma ɣ-tawim. Ad uɣalen ɣer Ṭaher. Ṭaher, yif-it ttsellimeɣ, yesserwa-yaɣ taḍsa, ixeddem leqdic lɛali. Mačči ḥaca netta, n tulawin, ilemẓiyen, imɣaren, inaẓuren, tura TikTok yeshel kullec. Txedmeḍ akka, txedmeḍ live, ad tuqmeḍ. Nekkni nettṣeyyi ad d-nexdem akka am tiliẓri, akka tettwalim, c'est pas le format, et cetera, c'est pas donné à n'importe qui ad t-ixdem akkagi, hein. C'est grâce à Fouad, Fouad yif-it ttsellimeɣ, ilmend n yennayer akini akked yennayer i d-iteddun, ttsellimeɣ Fouad, donc, i d-yemlen akked ttawil akini, amek ara xedmeɣ le système. Presque c'est comme une télévision. Tzemreḍ ad twaliḍ di télévision leqdic-nneɣ, yettbin-d le format chaîne de télévision, u nniqal iḍerru-yaɣ uɣbel le son, tiswiɛin ad t-id-nerr, tiswiɛin ad iruḥ, mais aql-aɣ da, daymen, daymen neṭṭef deg ubrid, nessen ad nexdem la communication, neqqar-as neɣ ad communiquer, nessen ad xedmeɣ, ad sxedmeɣ lwasilat akkin la communication, xeddmeɣ ama di site internet, ama d ayen nniḍen. Donc, je profite, je m'amuse, stufaɣ, qqareɣ-t-id s uqeṣṣer akkagi, mais effectivement, stufaɣ, axaṭer je suis à la retraite, lliɣ d journaliste, xedmeɣ la carrière-inu comme journaliste, la presse écrite, presse d'agence, agence de presse. Umbeɛd ffɣeɣ, investiɣ déjà uqbel, bɣiɣ ad issineɣ leḥwayeǧ-agi d-yettnulfun, les vidéos, les enregistrements, ayen akk. Umbeɛd ssawḍeɣ xedmeɣ avec une chaîne i tḥemmlem akkit, bla ccek, Berbère Télévision, xedmeɣ yid-sen yiwen n lweqt. Sinna ḥebseɣ, qqleɣ xeddmeɣ kan iman-iw. Donc, ma tebɣam ad d-tekkim i tilivizyu-agi-nneɣ, siwlet-aɣ-id ar 07 72 13 80 88, ad ken-id-nesɛeddi, ad issinen leɛbad leqdic-nwen. Voilà, d aya ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.